dewis Lefel-A ail iaith ydi'r penderfyniad gora dwi erioed di neud. Francesca dwi'n gweithio i Nghyngor Llyfrau Cymru yn neud pethau hyrwyddo Darllen a hefyd dwi'n cyflwyno ar raglen y sy'n ar S4C. Yn yr ysgol uwchradd, ro'n i'n cael dosbarth ail iaith bob wythnos. Nes i ddim siarad llawer o Gymraeg o gwbl tan wneud yr Lefel-A ail iaith. Dwi'n dod o deulu Idaleg, felly o'n i'n clywed llawer o Idaleg adre, ond dim Cymraeg yn anffodus. Ro'n i'n chwilio am gyfleoedd i ymarfer a datblygu fy sgiliau yn y Gymraeg. O, Francesca, dwi'n meddwl bod ti yn addas ar gyfer cystadleuaeth medal y dysgwyr. Rhywsut nes i ennill y cystadleuaeth, dwi dal ddim yn coelio'r peth, i fod yn gwbl onest. A nath fy mywyd i newid yn gyfan gwbl. Ges i alwad ffôn. Mae yna raglen newydd o'r enw y sy'n, a da ni isio 2 gyflwynydd sydd wedi dysgu yr iaith Cymraeg. Mae'n raglen sydd yn dathlu y celfyddydau yng Nghymru yn ymweld â artistiaid gwahanol ac yn dysgu am eu gwaith nhw. Dwi wedi cael gymaint o gyfleoedd oherwydd dewis Cymraeg yn yr ysgol. Swn i byth i gallu breuddwydio am gyflwyno ar raglen teledu os wyt ti rhwng dau feddwl o bosib i ddewis Cymraeg fel pwnc. Mi fyswn i'n annog chdi i fynd amdani. Mae'n rhoi cyfle i chdi i ymfalchio yn lle wyt ti'n byw. Mae'n swnio'n really cheesy, ond mae'n di roi rhywle i fi perthyn. Dwi'n teimlo fel dwi'n rhan o gymuned oherwydd dewis Cymraeg. Dwi jyst yn caru Cymraeg. Dyna di o. Dewis Lefel-A ail iaith ydi'r penderfyniad gora dwi erioed di neud. Ti ddim yn meddwl amdano fo ar y pryd, achos ti'n 17 oed a ti'n meddwl, mae'n ysgol di o. Ond wan, dwi'n meddwl amdano fo, oh my gosh, mae actually di newid fy mywyd yn gyfan gwbl. Mae'n nuts yn dydi o. Dros amdani, mae'n werth o. Gei di ddeud diolch i fi yn y dyfodol. Yay, Cymraeg! Woo! Bravo!